Talofa lava i le faaiuga o lenei vaiaso Samoa ae alo mai o tala i ou vaifanua mai lau Samoa Entertainment TV i Apia. Ua talimalo ai nei le afioaga o Vaisala i Savaii i le latou tama fanau lea ua faapaleina e avea ma tausala Samoa o le 2025-2026 le afioga Feagaimalii Soti Mapu. O le ta o le 2 i le aoauli o le Aso Toonai le aso 22 Novema lea ua atofa e taunuu ai i fanua le tausala ma le faamoemoe e talimalo ai le Komiti a Tinā o le nuu. Ua feilafi ma laumama e pei ona masani ai maota talimalo o Vaisala mo le faatali. Peitai, e le na o tinā o lo o i ai lagona o le faamemelo i lea foi alo tamaitai. Ua tuu atu foi ma le lagolago a le nuu o alii e ala i le latou ava o le feiloaiga. O le tausala faapaleina o Samoa e toa-12 i ai lalelei na filia mai ai i le tauvaga lea na fai i le aso 8 o Novema 2025. Na ia maua ai le faailoga pito i luga i le Best Introduction ma le Best Interview. O ia o le tausala na lagolagoina e le Paradise Finance. O tiute o le tausala Samoa e aofia ai le uunaia o agaifanua a Samoa ma tagata asiasi mai, ia avea o ia ma faataitai i tamaitai talavou ma ia galue foi i se itutino o le Malo e pei o le Samoa Tourism i le taimi o ia tauavea ai le tofiga. O le tulai mai ai o le Afioga Feagaimalii Soti Mapu e tauave le nofoa o le Miss Samoa 2025-2026, ua o se mitamitaga i le afioaga o Vaisala e pei ona molimauina ai i le faaiuga o lenei vaiaso i tapenaga a aiga ae o le Komiti a Tinā ma le malosi o le nuu i le itupa o alii. I nisi o tala, ua lui ai nei e le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt le asosi o tusitala a Samoa le CHOAS, aemaise o totino o le laulau o le pulega e faatino o latou tiute. Afai tou te finagalo le media mai tatou talanoa lea e matala lou vai mai tatou talanoa ae aua tou te taumafai fua e puipui se agasala a se isi tagata. Sau tagata ia e fai lana mataupu mea la selefutia ai fua Vaisigano i lau tou silasila. Fai la outou galuega i le mea sese lea na fai. O lau lea tuualalo. Oo mai lea tatou talanoa ma fai se tala. Ma ua toe faamanatu atu foi e le Afioga i le Palemia i tusitala ma le au faasalalau, o le ala o mea o le a afifio atu i lona ofisa e fale se mataupu. Ua fai Samoa i nei, lea tatou te i nei i le atunuu. E pei ona ou fai atu, e le po pea se nuu. E i ai tai malama e tatau ona talanoa ma faamalamalama la tulaga ia. Leaga lea ua agai mai nei le Malo mai fafo, oi ua kau mai le pua ma le leaga ia te au. E foi sau le TIOS ia, ua faasagasaga mai ia te au. Ae le faia i luga o upega tafailagi tatou upu. O le a le mea tou te le afifio mai tatou talanoa ai faapea o lo outou finagalo lea ae aumai i luga o upega tafailagi e liuliu lau tofa. O lo o tatagi pea le saunoaga faifaipea a le Palemia faatatau i le nofoa o ia tauave o le nofoa o Samoa. Ua matala ai lona faitotoa i so o se tasi e afio atu, aemaise o le taimi lenei o le lutaluta o ala o fesootaiga. It's not about me, it's my position i luga o le Malo ma le mea lea tapena ma puipui. E oo ane lava i le aso Faraile na fono ai le Taitai o le Malo ma le au faasalalau, e le i faalauaitele maia lava e le nusipepa o le Samoa Observer i se latou faamatalaga se faamaninoga i le aufaitau pe moni lava pe leai le faamatalaga na o latou lolomi e ui ina tautino le Ofisa Sili o le Palemia Agafili Shem Leo latou te le i fono faatasi ma le CEO o le Va i Fafo ma le Sui Palemia. I nisi o tala, ua faataga mai e le Malo o Niu Sila se vaega o ana leoleo faapitoa i lalo o le va fealoai o taitai o Malo e lua e mataitu ma toe iloilo ai auala ma galuega o lo o faatino ai le Pulega o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui a Samoa. Sa ou talosagaina i le feiloaiga le va faafeagai ai ma le Palemia o Niu Sila i le ma fonotaga na fai, ina ia auina mai nisi o leoleo faapitoa e fesoasoani faapitoa mo le Matagaluega o Leoleo, review atoa mo le Matagaluega e vaai po o fea tonu o lo o i ai le tulaga e moomia ai le fesoasoani i totonu o le Matagaluega, ia maua le fesoasoani mo le Matagaluega uma o Leoleo i ona vaega eseese. A review e tatau ai ona manaomia le fesoasoani mo le Matagaluega ina ia foia ai le tele foi o nisi o faafitauli o lo o tatou matauina. E faaauau atu ai i le vaiaso fou le galuega a Leoleo Faapitoa a Niu Sila e pei ona saunoa le Afioga i le Palemia, ma o le a o latou tapena ane se lipoti i le taunuuga e faaleleia atili ai galuega a le Matagaluega. Na ia saunoa foi o Niu Sila na faavae mai ia le Matagaluega o Leoleo ma le Tulafono ua tatau ai ona toe iloilo mo faatulagaga a le Malo aemaise le Ofisa a Leoleo i Apia ma le Falepuipui i le puipuiga ma le saogalemu. Faafetaia ai e le Afioga i le Palemia o le Malo o Niu Sila i lana lagolagosua. Ua tuu atu ai nei i le Minisita o Taaloga, le Afioga ia Seuamuli Fasi Toma, le matafaioi o le vaaia lea o le silia i le 200 eka i Tuanaimato mo le faatinoga o taaloga i le atunuu, ma ia faamautinoa ai ona siitia i luga lona agaiga i luma e pei ona faatalanoa ma pasia ai e le Kapeneta i lenei vaiaso. Ua tuuina atu ai e le tatou Malo i le Matagaluega o Taaloga ia nofoaga taalo uma lea i Tuanaimato. Ua outou silafia sa fai le tonu a le Malo e tasi uma le Matagaluega fou nei o eleele, Land and Survey, lea ua ave uma i ai eleele a tatou atunuu. Ave i ai eleele a le Esetete Tausi, ave i ai eleele sa MNRE ma Samoa Land, ave uma i lalo o le Matagaluega o Eleele. O lea la ua tasi uma le Matagaluega ua i ai uma eleele o le Malo. A o le faagaoioiina la ma le faatulagaga i mea eseese, o lea ua aumai ai le lisi a le Matagaluega o Sports mai le Samoa Land and Survey e faagaoioi ai e latou le 260 eka la i Tuanaimato atoa. Ua talitonu le Faigamalo, pau lea o le auala e le toe punitia ai le atinaega o taaloga. Leaga e ese le Matagaluega o lea e faia taaloga, ae ese le Matagaluega e pulea malae taalo ma aseta. O le taimi la lenei, o lea ua ave uma le pulega i lalo o le Matagaluega o Taaloga. E le toe i ai la se faapea mai leaga o lea na ana tuai le mea lea, o le mea lea, e leai, no more excuse. O a mataupu uma sa i ai le toatuga i mea tau taaloga, o lea ua ave le Minisita o Taaloga ma lana Sui Minisita e o ifo loa latou, 260 eka la ua i Tuanaimato, faasaga latou e sort out uma i itutino o le Malo o i ai taaloga i le tonu vave mo taaloga aua le alualu i luma mo le lumanai. I le tupe faasoasoa o le 2025/2026 a le Malo ua atofa atu ai i le Matagaluega o Taaloga Alagaoa mo le Faafiafiaga o Tagata le $11,160,600. I galuega faatino a Matagaluega, o le Matagaluega o Taaloga e $4,075,500. Galuega faatino e tuuina atu i isi vaega o le Matagaluega o Taaloga, Pulega o Fale ma Malae Taalo a Samoa e $380,000. Galuega e avea ai ma sui o le Malo e $6,705,100. $6 miliona tala mo le fesoasoani i atinae o asosi eseese o taaloga. O le vaiaso nei, lea na tatala aloaia ai ia le taaloga taamilosaga taitoafitu i le motu tele i Savaii i le afioaga o Samauga. O tala nai o Vaifanua mai Samoa le faaiuga o lenei vaiaso, manuia le alo atu i le Sapati, faaopoopoga i le vaiaso fou.